Хөрмәтле Башҡортостан 24 телеканалы хеҙмәткәрҙәре, күп яҡтан һәр саҡ өлгө булған, яратҡан апайыбыҙ Әлфиә был көндәрҙә ғүмеренең матур байрамын 60 йәшен билдәләй. Баймаҡ районының Ҡулсыр ауылында тыуып үҫкән Әлфиә Исраил ҡыҙының ҡыҙ фамилияһы Сыңғыҙова, ире буйынса Петрова. Ул бәләкәйҙән спорт яратты, мәктәптең саңғы һәм волейбол командаларында уйнаны. Шул тырышлығы арҡаһында микән атайыбыҙ Исраил, әсәйебеҙ Мәрйәмдең өсөнсө балаһы булып тыуған апайыбыҙ мәктәп тамамлағас кемдәрҙелер ғәжәпләндереп, кемдәрҙелер һоҡландырып хәрби хеҙмәткә китте. Ул Төркиә менән Советтар Союзы сигендә Сухуми ҡалаһында 2 йыл буйына ракета частәрендә радист булып хеҙмәт итте. Арминан һуң Сибай леспромхозында артабан Нефтекамаға күсенеп, Искош предприятиеһында эшләп хаҡлы ялға сыҡты. Тик яҙмыш уны тағы ла бер оло һынау алдына ҡуйды. 2 баланы үҙенә ҡарап үҫтерергә тура килде. Алина менән Елена үҙҙәре лә ныҡ тырыш булды. Улар Мәскәү дәүләт медицина университетын тамамлап, бөгөн килеп икеһе лә юғары белемле табип. Олуғ байрамдары менән апайыбыҙҙы туғандары Мустафиндар, Сыңғыҙовтар, Әхмәтхужиндар, Сәйғәфәровтар, Ниғмәтуллиндар, Сәлиховтар, Янтуриндар һәм Мөхәммәтйәновтар ҡотлай. Именлек, муллыҡ, ихлас күңелдән тормош һиллеге теләп, улар Әлфиә Исраил ҡыҙын ошо матур байрамы менән тәбрикләй. Музыкаль сәләм юллай. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм, гөлгә күмеп бүген сине ҡәҙерлем минем диям. Туған көнөң белән ҡотлап ширлар язам бүләккә, һине гүзәлем, гүзәлкәйем, матур бүген бигерәк тә. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыда юғалма. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыда юғалма. Қарама ағын суларға яшьлегіңе сызғанып, отырма туған күніңде яшьләріңе шыланып, исін желлер назлап сине, баш исінлер қайынлар, сайрар құшлар қайын сайын, синде йыла сайраплар. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыда юғалма. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыда юғалма. Барығыҙҙы да ҡотлайым. Тыуған көндәрегеҙ булһын, барығыҙҙы да. Иҫән һау булығыҙ. Көҙөләр кебек сарыланма, ҡышлар кебек ағарма, жәйләр кебек яғымлы бул, өмөрҙө бағла назларға. Килер бәхет бик көттөрөп, шатлығың да күп булыр. Ғәзиз әнкәң бүләк иткән иң ҙур бүләк шул булыр. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыда юғалма. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, якты бул.